za zegny amy directinao ty tegna natsapako fa za ty dôko misy sogny ty 4 kilo sogny nakaty naventy amy tiavako izy edy iako avlanko heky za ty sogny nakaty maventy marigny no andeha ampitokikolo jiaby ato voinera ya zoko nakaty toujours belle ya Yana changé hay 25 ans zegny miverinao gratuit ma Yana changé 25 ans zegny tsy gratuit Yeah. izokinao malheureusement reraka hasa fa koatsy zegny pitra tsara marô io karaha antsika nagnano fety ty izy organiser raha jiaby surprise za tsy teo izy tamin'ny anniversaire anao izy de donc voilà nataony raha jiaby surprise bon anao hantitra an-tragno nanadahako anao nge ianao tsy mialao ayako mahitako olo tsara karaha Iska mandeha en France en tsara mafanao janao anao ndraiky nandeha Quimper ino nandeha zay zay sinahy zay io mivady za ty Madagasikara boka hatramin'izy hay 25 ans miverinareo mipetrapetraka mariny tamizay ta Quimper regny anao ta Madagasikara Madagasikara koatsy zegny za navy fo voilà azao tsy miavo tanany ampisaorantegna nataony soranao so nataony aody izy ne malaza magnano aody zegny so nataony aody zava rikafaninao izy magnano karaha ampisaorantegna hitanao tsy miavo izy ko normalement zay jiaby tsisy miavo fa ndraikindraiky raha ataon'olo koa sao anao niany atsipiko boka agnaty étage quatrième étage zandro za atao miavo antragnonaka tsy atsipitsipy-tegna hagny izy ambany ary miavo tsara beky karaha igny miavo tsara en tout cas zala zandroko za zala fière aminao fière anao grave anao afamohagna hira za ndraiky mbo nagnano fa za zala tsy mahavita karaha ataono zala tous les semaines ary lamody mivoaka sanandro tsy efako karaha io tsisy olo anao tsy lany za hampoagna tita nagnaraka dianareo ya nagnaraka fa nareo ndraiky karaha nanjarina hay loatra tegna mbola angalangala ono fo ninazy marefa miboaka hafako ino mo raha ataony tsy haiko ty za tiako za fa tsisy iainana volako lamodinazy ty ma en tout cas suis fière place nareo agnatin'ny fonakahaty na tsy mikoragna atsika fa place nareo agnatin'ny fonakahaty tsy agnatin'ny vera ty agnatin'ny fo ato ya zay ty tsy magnadigna na tsy mikoragna isan'andra na tsy magnandefa SMS zegny hoe matsiaro fô ny raha jiaby taloha regny tsisy adigna regny tapofany sainty tamizay tsisy adigna fa matsiaro fa na tsy manoratra zegny hoe fa agnatin'ny fô non tsika kofa tsy tafikoragna boka dikan'zegny izy vazaha anao mahay azy pas de nouvelles bonne nouvelle en tout cas maravoravo za mba nikoragna aminao mivantagna niany félicitations pour toi hitako raha jiaby igny hitako fahombiazana jiaby hitako matériel hitako zafikely hitako vadiagna hitako jiaby surtout za kofa magnano linety karaha io raha jiaby mahita tsara ary surtout le tsara tegna hitako aminazy io mazay hitako correcteur boka zo mahita raha tsara voilà mahita koa félicitation koa amy raha jiaby hitany regny antoronakay tsy vakety
Ya, merci zaniko. Ya, ramanzar jiaby regny ny ramanjary koa mba hitantegna ary ny ramanjary tegna maravoravo antegna. Tsy olo jiaby ndraiky ravoravo amizegny edy e. Ramanjary fa ravoravo. Bravo. Karaha fa antegna miaigny izy Anao merci beaucoup zandrinaka, merci beaucoup fa havagna anao zegny. Havagna anao zegny, havagna fô boka ravoravo amina faliagnan-tegna zegny. Iya, ke ombiagna matsika ty mba migegiaka magnan'igny, atsika jiaby miay. Lerina anao afa Madagasikara na zay avy amin'ny France ihany koa e. Anao baka ma avy aty malakilaky fa za ato ato mbola condamné maloha aty. Miandry la guerre io mipoaka vous aime ndraiky milefa. Izy koa fa misy fotoagna malalaka ma mety ho avy. Ia, tsara gn'anao ato. Zava maso hely. Tsy hay mason-tsoky igny, tsy hay masom-balavo. Nikely hely anagna hiritsonkavagna. Kofa mitokiky boka za maso fa tsy hita. Surtout izy koa fa reraka zay koa. Reraka. Bakô tsy nagnano fossile koa iavanao ty hoe ty niany ty. Mais c'est plus belle comme ça. Zingo tiako raha jiaby mikasiky maso fô zy tsy tondrako. Mavesatra fossile izy. Soranakazo zy karaha mpamosavy. Heky sali ataoko amin'ny chinois ry doko tsy mety aminakahy sa française reky mbola atao essai. Danaka masiaka za kofa misy fossile io. Imagineva amizay anao sady magnano fossile. Bako amizay koa nagnano lentille. Mavesatra ho za aminao zegny. Lafa mavesatra. Bagage ho aza aminao. Za karaha zegny. Volagnin'olo hoe rivera tia naturel. Mora mbo fantatra anareo mbo tiako karaha olo jiaby fa tsy zaka zalahy mavesatra. Imaginez non sady magnano perruque antegna, maquillage mipoaka amin'ny sora, eo koa zegny amin'ny fossile bagage dans tête, plus bagage dans les yeux, bagage sur le visage, il revêtir sur tarne. Hentagna Hentagna be. Boko talon raha manahiragna za. Entagna ho aza aminao entagna. Imagine kiraro le bulldozer be ty hoe ndraikindraiky. Kiraro. Evenireo tsy misofra antegna aminazy io. International. Misy raha raiky zay tsy haiko. Antegna misy raha raiky na nivolaninao zay boka dila tiako. Antegna hoe antegna nanambady tanora tiandreo alevombelogno foeky. Anao zegny izy koa fa nahazo azy taogno, anao fa tsy tiandreo miaigny. Zay raha io imaginenao io anareo. Anareo normal. Anareo normal. Ke zay ty tsy nahazo zaza ty mbo agnisan'ny tiandreo alevombelogno. Anao tiandreo alevombelogno fekiny. Sambeto fo tsisy milevigny zegny sambeto. Sambeto tiandreo alevombelogno va nahita tsineza atao zegny. Misy olo zegny ty il veut participer. Aletika olo mila hiparticipe. Aleva. Ia. Tsy asa tafiditry mizy sanankory. Zao mavita mapetraka olo telo. Normalement oui. Échec raha io teo tsy tafiditra. Ery 25 ans.
Anao ko avy aty zandriko. Agnaboahako raha fianagna ko anao koa za anao avy aty. Amoako tsisy. Za ko problemnaha tsy tia baly. Zany faela gopka nagnanaovagna izy voilà. Zegny raha volagninareo hoe anao tsy tia baly, anao tsy tia fa maro neny nataoko zay za. Fa après ndraiky zegny misy ologno zegny mba tokony anaovanao effort. Misy sasany efa volagninao anipatanareo aminaka volagniko pibinareo mba atao arabenareo afishinareo mba ataoko piby. Za mila magnano piby koa za mandeha agny. Karaha misy fiavonavo ndraiky mbola agnareo volagniko. Tikony vola miala kony mandeha amizanareo agny tsisy rivera ty hoe ampidirigny bojo. Za amin'io olo fa empaka baly. Karakory zanaka io mazanika atsika sahazafy. Sisy tanaka io. Tsy mety magnano dady fady tantiny fo. Za tsy atako mazaka dadin'io na zegny ndraiky. Tantiny fo. Za tsy atako mataona dadiny zo. Io misy magnano bonsoir anao ma préféré tan semaine izy. Za amizegny maro tsy ho jaloux za amizegny zandriko. Fa de lasa jaloux koa za zandriko Mobile money. Mbola araka aminay anao feo. Za ody Zay ody. Za ody fa lera mody. Le numéro-nay Bogos lalahy afara io. Mbola zaza io Bob Dylan. Ka telefonanay sokandry. 34 33 Ya. 744 15. Andrasa lefako amin'ny. Ya rehefa latsaka izy de mandeha zay. Ya. Tsy mazotonareo Zao zany de amizay izy. Eny ary tompoko. Tsy androko mity avy anao ty. Miambigny fandehan-draha boka tsy mety mampahody. Ty androko avy fa fantako. Niantsika na etiko tsy milaza. Aza miala io. Minima zay. Hay, ino za problemnao ty? Mony lay, mony. Tsy androko mihitsy avy anao ty, tsy androko. Tsy androko za aminao zay. Rivera zala tiako naraka. Tansmena karaha zegny koa izy. Ya, kofa zay roe io mba ataovanare saritiagna zay roe fa za atao araiky fo. Ya, tova zay roe. Ataova zay roe saritiagna na tianareo zay roe. Aza magnavakavoka tampara zay roe. Aza atao Rivera fo fa zay roe sa manda koa tsy zay manjary jaloux. Hainao ndraiky anao ataon'olo hoe baba raiky zegny antsika roe. Kiatsika roe ma tsy baba raiky. Anao mamenitra baba raiky aminaka. Baraka-tegna agnivon'olo. Anao mamenitra ataon'olo baba raiky aminaka. Maro nataon'olo babako ty. Hitanao io. Olo tiako lehilahy niteraka viavy malandy jiaby a Madagasikara ty taon'olo babako. Misorazanahary fotony olo adala magnaraka lalagny tsy ataon'olo havan'olo. Za de tegna mandray amy raha magnandregny Oui. Non, on rigole, Zomizing. Christina, on rigole. Anao managna droit mankafizy zay olo ankafizinao. Fa matoa anao mijanogno aminaka nahita i en direct net dikan'zegny anao nijanogno taminaka tato. Izy koa halanao za anao tsy nijanogno tato. Tansimena ankafizinao ankafizy koa. Atsika mitovy raha tiagna zegny. Voilà. Atsika zegny tsy ennemi de mon ennemi ozy. Atsika tsy ennemi na miely. Fa hitanao ndraiky fivoaragna ny perika va izy ty trako. Indétectable ako nefa. Ninay malaka poly fo
Io drako fa ododoa feky karaha fa tsy he feky kony hoe periky koa tsy antena tompony mivolagna fokony aminany ty periky aiza misy ty periky e Ke aminay aty aiza mahitagna raha karaha reo zay ty kony mbo milizo e laroany kony fôtrony izy ty io manko tsy hita nefa za bila hitanao mila io lekara hoe soritiny io karaha fa ododoanao io andefy ohatrino mizika io ndraiky somary agny hoe agny vidin'izy ty Ya, ma sanogno chiffre ohatrino zay tsy prix-ndraha agny hoagny zegny ohatrino karaha io karaha ty ambarako to Madagasikara ty zegny eo amin'ny 5 millions eo zegny hoe 250 euros regninao zany regninao anao mbola elaela anao za raiky fo karaha io fa ko karaha zokinao tsy masaky zegny de toute façon anao magneva izy io tsy magneva za boka 5 millions anao marana 5 millions Madagascar zegny tsisy dikany aminao zoko zala zegny 1 million d'ariary zegny zegny kony 250 regninao aza fangaro olo nahazo contrat ny politique zay tsy nahazo zigny zokinao dignanao tsy tafiboaka oui 5 millions jo izy ndraiky tsara de izy ndraiky kony tsara mba ianao nivagako ninakaty ohatrino ninakaty izy vangeko 3 euros 3 euros ya misy olo midriky fa igny hoe misy olo idriky mbila izy miditry fa izy te kony nataoko raha be fa tsy haiko aiza mo acceptegny amin'izy ty anao boka mi-accepté fotony directinao izy ty ya fa tsy hitako boky raha ty participation accepté échec de la connexion 2 euros naty kanefa ty karaha magneva za magneva za sy ty zokinaka fagnevanao kony tsara tianintegna maratsy nintegna boka dako tsy ratsy koa fa fanaro koa boka iny ty firafira nahazo izy tagny le firafirany gauche à droite izy io ty amizay tegna fonganangana izy ty le problème zao na anao zegny na za tsisy olo raha tsy fagneva zegny fagneva za misy fo za tsy mahavita aminazy io tsy efako zegny koa boka drako za tiako hoe tsy efako za aminao periky tonga de atsatoko magnan'igny anao alo deja magnamboatra sora fa 4 heures de temps za amin'ny atoezana anakaty mandeha misy 4 heures de temps magnamboatra sora fo misy andeha magnamboatra fagneva koa tsy efako zegny 25 ans zegny agnatin'ny la jeunesse 25 ans mbola agnatin'ny la jeunesse ne dis pas les atoezana là ici ce mot n'existe pas ne dis pas les atoezana ici Rivera raha miteny tsy mihety mahay miteny tsy mihety za ndraikindraiky mahay miteny tsy mihety za fo zegny magnano teny sakalava aminaka mo gasy araiky fo fa atsika tsy mihety zegny très jaloux atsika koa fa tsy mihety de mila miteny tsy mihety fo izy tsisy raha miova na miteny tsy mihety atsika tsy mihety na miteny vazaha atsika tsy mihety mbola tsy mihety fo na miteny ino ya Namangandre, namangana, namangaro. Ya, namangandre, namangana, namangaro, namanganiwe. Atsika tsy mihety fo. Fa za ko tinga teny nantomorogno zegny accepté. Za ko tinga teny non, lera no magnateny vazaha ni accepté ndro. Fa tsy mihety jaloux tiandro no mijanona miteny tsy mihety igny fo. Zay. Le fitiavagna tsy hoe jaloux raha be zegny fa le fitiavagna
raha io koa tsy haiko mankory magnazava azy. Koragna mandôvatra ndraiky nakaty hoe ty. Za zegny amy directinao ty tegna natsapako fa za ty dôko misy sogny ty. Firy kilo eky sogny nakaty naventy. Amy tiavako izy edy e. Iako hoe avlanko. Keky za ty sogny nakaty maventy marigny. Anao andeha ampitokiko olo jiaby ato. Tsapako koa izy nianty. Karaha tsapako mazava boka zazava boka io. Izy io zegny aminakahy manokagna izy io tsy sogninao be fa masonao hely. Zay izy io. Afaka veranao izy zahako. Afaka vera izy. Coca. Coca. Ia. Anao raha ampitokiko olo jiaby magniry sogninao io. Aminay aty misy magnano silicone aby aminazy io fa masonao hely de lasa Navety amizay voilà hazonao raha tiako volagnina. Tsy diso vision mahita marigny lunetinao io. Lunette nakahy ty. Belgari zandriko io. Vaky tsara Belgari.